So today it's actually the last day for this semester. Actually, the semester will be end next Wednesday. But anyway, today it's our last lectures. So this lecture, so I try to cover up the remaining chapter. Last week, we were talking about the waste water treatment process. For the waste water treatment process, basically we used a biological method to treat the waste, especially the waste containing the organic substance. The organic substance can be easily degraded by using biological degradations processed carried out by the bacteria, and these systems is actually mimic the self-purification process which normally occur in the nature. When we disposed the waste into the natural receiving stream, at the end we'll find that no organic substance remain. Mostly the organic substance that we discharged will be utilized by the microorganisms which already there in the water. So for the wastewater treatment plants, we also use these concepts. We provide the oxygens. We conduct the degradation reactions in the reactor, especially if we use the aerobic system of the reactors. We normally provide the oxygens. We cultivate an accountable number of the microorganisms or the bacteria, so that if we have the waste containing the organic substance, we feed this waste into the reactor. All the three reactions will occur. Dissimilatory reactions, which the energies is produced, and the assimilatory reactions or the synthesis reactions. These reactions yield the new cells of new microorganisms. About half of the waste is contributed to this is used and contributed to these reactions, the synthesis reaction. The energy produced from the energy reactions or the dissimilatory reactions will be consumed to generate the new biomass. And the last reaction is that the biomass which is inactivated or die may be consumed by the alive self. So these dead cells will be degraded like it happened with the organic substance. So degradations of the dead cells produced the energies, and all the cells becomes the simple end products at the end, like ammonia, carbon dioxide, and water molecules. So these are what we discussed last week. But this is okay. So this is what really happens in the aeration tank. We provide the oxygens so that the microorganisms can grow up inside, and we cultivate a lot of the microorganisms which cannot be counted in terms of number, but we rather measure in terms of the suspended solids called the
mixed liquor, suspended solids, or MLSS. So soon after, we switch off the aeration provider machine, or we transfer this liquid into the sedimentation tank. We can observe this separation. So all the suspended solids will be accumulated at the bottoms of the chambers, and we only decanted the clear water to the natural receiving stream. And as this is the sludge coming from the aeration basins. So part of this sludge will be put it back into the aeration basins, while the remaining are disposed. And this one is an excess the sludge. You can estimate the sludge to be disposed by using this relationship. The disposed sludge, or the sludge waste rate, is equal to the volumes of the aeration tanks into the MLSS, or the biomass concentrations, and divided by the zeta C, or this sludge age, or the mean cells residence time, or the sludge retention time. So it depends on the textbook you refers to. Anyway, this is the amounts of the sludge we disposed. So we have to handle this sludge. I mean, the sludge generated from the wastewater treatment plant. Similar to the water treatment plant, we use the coagulations and flocculations, and followed by the sedimentations. So sludge drained from the bottoms of the sedimentation basins, we also have to handle, but the characteristic of the sludge from the water treatments are totally different from the sludge characteristics produced from the biological wastewater treatments process. The sludge produced from the water treatments, from the coagulations and flocculation, it's basically the inorganic sludge. But this one, we are talking about the biological process, and the sludge generated from the consumptions of the food. So this one is the organic sludge. So these are the major difference between the coagulated sludge from the water treatment plants, and the sludge obtained from the biological wastewater treatment plant. Okay, so and we were also talking about the several parameters involving in the designs and controls of the activated sludge process. So we have to provide a sufficient food to the bacteria, and this should be maintained in terms of the F/M ratio at approximately 0.3 their inverse. If we put too much food, it is also not good, because there will be some food left, like we have 10 students, but we received the food for 20 students, 20 persons. So the remaining will be left, and finally we have to dispose it like that. So the microorganisms is just like that. They cannot keep the food in the refrigerators and eat it later. So the microorganisms can only consume the food coming into the reactor, and if they are too much, they cannot remove it, or they cannot degrade it, or the food may comes higher food rate may comes due to the increase of the certain increase of the concentration. For example, if okay, this is the sewerage system, and then by the accidents, the truck accidents, truck carrying oil
was crashed, and some of the oil spilled over the road. And finally, the persons in charge, they try to clean, they try to splash the water to remove the oil from the road surface. Then water which used are being collected where the sewage collection systems like this. And finally, this wastewater we goes to the central wastewater treatment plant, which decides to receive the wastewater with the BOD only 150 or 200 milligrams per liter. But at that time, by the accidents, the BODs of the wastewater may goes up to like 500 or 600 milligrams per liter. This situation may happen. Influence it's given by the QO, and the influence BOD it's divided by the SO. In this case, probably the flow rate may not increase much, but the concentrations will increase a lot. So this will result in the increase of the food, so that there's a possibility that the influence or the incoming food may be too high and not in accordance with the ratio decided. So in this case, we normally call this phenomenon as the shock load. We call this situation is there's a shock load. And if the shock loads come due to the increase of the BOD, this kind of a shock load we call the organic shock load. Okay, so this is an organic shock load. But sometimes there's a situation like in one day there's the activity. For example, the field hospital. Normally, there are not many people using the facilities in this area, but one day the government turned the main stadium to become a field hospital. So a lot of people gather and then use a lot of water. So in that case, maybe the flow rates increased, but the concentrations of the BOD remain almost the same as the previous. So in this case, we also call this situation as it could actually promote the increase of the food to the aeration tank. This also could be a shock load. But this kind of a shock load, this load increased due to the increase of the flow. So this kind of shock load, normally we call this one as a hydraulic shock load. Okay, so this one we normally call a hydraulic shock load. So we have to manage this kind of shock load. So if the shock load's entering, if there's a shock load coming into the our plant, so what will happen? Now, of course, the efficiencies of treatments will drop. So we have to anyway, we have no choice because our plans is normally decided based on the average flows or the average wastewater characteristic, not for this one. So in that case, somehow we have to accept that situations, and then we have to tell the affected people, okay, so this time there's a shock load. Our wastewater treatment plant may not be able to provide a sufficient removal efficiencies from the effluents like that. So sometimes we it's out of our control. Like early of this year, which is the dry seasons, very less rain or almost no rain for 3 months.
The rains, I think the rain stops at the end of the November. So in February or in March, the flows in Chao Phraya River may be really small. So it cannot resist with the sea intrusion, so the salt water's intrusion. So water, especially near the intake facilities, turn from it's supposed to be a fresh water, but during that times it becomes a dry water, so the brackish water. So brackish waters is a water which of the uh, salt or sodium chloride. So at that times, we all know that water treatment plant, we don't have any facilities treating this salt. We cannot remove the salt from the water. So whatever it is coming in, it is going out. It coming in like 250 milligrams per liter, and then this 250 milligrams per liter also leave the plants. So we don't have any facilities. So what the municipal authorities will tell you, they will just tell you like we have the situation, so we have no choice. You have to be aware while using this kind of water, this times water like that. So these are the issues about the water and wastewater treatment plant. Now we will move to the next chapter. This chapter is the last chapters for this course. We will talk about the sludge treatments. Why do we need the sludge treatment facilities? We really need the sludge treatment facilities because we cannot avoid the handling of the sludge, which is the byproducts of the treatment plants. We get a good quality water, but still we have to manage the waste or the sludge generated from the treatments. If we don't do it properly, it may cause the problems to the environment. That is why we have to deal with the sludge, and then we have to handle properly in such a way that it will not affect the people who live nearby. It will not affect the ecosystem, especially the sludge generated from the wastewater treatment plant. They are basically the organic matter. So if we don't do anything with these organic matters, it get decayed, it gives unpleasant smell. If there are a community located nearby, they may be affected. They may sue the municipalities if they don't handle it properly. So anyway, we have to handle this sludge as it generates huge amounts every day. The plants generate huge amounts of the sludge almost every day. In Bangkok, wastewater treatment plants could generate as much as 7 to 8 tons of the sludge per day because they are treating as many as hundreds, thousands cubic meters per day. Okay, so the objectives of the water sludge treatments is basically to reduce the water and the organic contents of sludge so that it's easy to handle, and probably we have to make it suitable for the final disposal or reused. These are the major objectives of the sludge treatments. As we all know that from the water treatments, the source of sludge could actually comes from the coagulations and floculations. So we have to coagulate the colloidal particle so that these colloidal particles, which is really difficult to solely precipitated by gravity, we have to modify the chemical surface characteristic so that
only this application, this sludge, the colloidal particles can be removed. So we get the alum sludge from the water treatment. So if we use the irons as the coagulant, so we will get the iron sludge. So you can expect that a lot of aluminiums will be remained in the sludge from the water treatment plant. So if we use the alums as the major coagulants, alums sludge is gelatinous and very difficult to dewater. But for the iron sludge, it quite dense, slightly denser than the alum sludge. So it gives better settling efficiencies as compared to the alums. But anyway, we have to handle this sludge. So for the softening, we precipitate the calciums and magnesiums with lime. We still have to handle this sludge, chemical sludge. They are all inorganic sludge. For the wastewater treatment plant, the sludge mainly comes from the sedimentation tank. They are basically the organic sludge. And some wastewater carrying the physicochemical treatment processed. For example, heavy metal removal. So how do they remove the heavy metals? They normally increase the pH and then they precipitate the metals by the hydroxides or sulfides ion. So according to these reactions, a lot of heavy metals can be precipitated, and then we can increase we can improve the qualities of the treated water. They are basically the physical chemical process. Still, they produce a lot of the sludge. Extra sludge from phosphorus removal by a chemical precipitation. In some cases, the plants they apply the phosphorus removal by the additions of the calciums, so that calciums react with the phosphates, and finally this becomes the solids, and then this could be the sludge. So it depends on the treatment process. But anyway, for the conventional wastewater treatments using the activated sludge, the sludge mainly comes from the sedimentation process. These are the schematic diagrams of the blocks diagrams, actually, the of the wastewater treatment plant. Starting from the raw sewage entering to the screen grid chamber, followed by the sedimentation tank. Yeah, of course, the precipitations of the sedimentation somehow occur in this unit. We also get the sludge. Aeration tank or the tricking filter, followed by the sedimentation tank. We also get the activated sludge, excess the sludge from this process. Then we have to handle this sludge, and then we may have to apply the tertiary treatments and at the end before dispose the treated water into the environment. Somehow we may need to disinfect the water. But anyway, the sludge generated from this treatment processes will be treated in another series of the units operations. The sludge will be kept in the thickener, where the concentrations of sludge will be increased. For the organic sludge, we need to put them into the digester. This digester is actually the reactor carrying the anaerobic process. Do you still remember the anaerobic process? Anaerobic process is a process whereby the organic substance get degraded under the
absence of the oxygen in the reactor, so that this organic substance will be converted into the methanes and carbon dioxide, and at the end the sludge generated from the plants coming from the thickeners will be more stable or becomes stabilized. And once it becomes stabilized, then we put this sludge again into the dewatering process. In the dewatering process, the sludge is more or less like a squeezed, so that water is being removed from the sludge itself, and then we handle this the sludge and we dispose it somewhere. We may apply onto the lands, or we may apply it at the agricultural areas. We use these stabilizers as large as the fertilizers or the soil conditioner. So this is how we use the sludge, and somehow we may apply it, or we may have to put it in the landfill. According to the definitions of the solid waste, municipal solid waste, municipal solid waste, there are various kind of waste, but one types of the waste which is also considered as the municipal solid waste is the sludge from the sewage treatment plant. So sometimes we consider this as the municipal solid waste. Okay, so for the sludge treatments and management process here, the cost, the construction cost, capital cost, and the operations and maintenance costs could actually account for 40% of the entire budget for the wastewater or water treatment. So it contributed a lot of the budget applied. So these are the explanations about the sludge generated from the water treatment, which I have already mentioned. The sludge characteristic. Okay, so according to the sludge treatments and management, basically the sludge we obtain it from the bottoms of the sedimentation tanks. We put it in the gravity in the thickening process. So after the thickening process, the sludge concentrations could actually increase up to 5 to 6%. And then we apply the conditioning process where some chemicals are added. Sometimes we may have to add alum, sometimes we may have to add the ferric chloride, or maybe sometimes we have to add the polymer. Chemical conditioning is more or less similar to the coagulations and flocculation process. And after we adjust the conditions of the sludge, then it is suitable for dewatering. So after dewatering, we expected the concentrations of the solids, the percentage of the solid could increase in between 15 to 30%. So after being treated by the dewatering process, the concentrations of this sludge may be increased up to 30%, which is high enough to be remained as the sludge cake, not the sludge slurry. So after thickening, the sludge is still pumpable, but after passing the dewatering process, it becomes the sludge cake. So as it becomes the sludge cake, it cannot be pumpable. It's not a liquid anymore. So this one is basically the solids. So as it becomes a solid, so we can put it in the sack, and then we can carry it somewhere. So we can bring this sludge and apply it onto the lands, or we can bring this dewatered sludge and then dispose it in the landfill.
Okay, so this is the general ideas of the sludge treatments. First, starting from the thickening, and then followed by the conditioning, and then at the end we have to apply the process to remove the water from the sludge. For the thickening, normally we can use the gravity thickening, or we can use the DAFT. DAF, do you still remember? DAF stand for the dissolved air flotation for the sludge, which has the densities more or less the same as the density of water. So instead of we wet them settle to the bottoms of the chamber, then we provide the air to those sludge, so it becomes a lighter, and then move up to the surface. Then we can use the scum skimmer to remove all these sludge. So there are two types of thickening process uses. Chemical conditionings, we can use the chemical as I mentioned, or we can use the heat, or the last one is actually not the conditioning, but it's just the process where we use the clean water, tapped water basically, to wash the unwanted sludge. So unwanted sludge is washed out, only the sludge remains. So it basically just a cleaning process. So this process we call it in particular as the aerations. This probably the technical terms refer to the process of the sludge washing. So this is also can be considered a part of a sludge conditioning. And then at the end is this sludge dewatering. We can apply two types of pressing process, the belt press or the filter press, and both are suitable for the wastewater treatment plant, the sludge generated from wastewater treatment plants. But for water treatment plant, probably filter placed, I think they mostly use the filter placed. Okay, so for the sludge, I'm talking about the sludge concentrations in terms of the percentage. Okay, so here is the meaning of the 1%. So what does it really means by a 1% of the solids? 1% is equivalent to 10,000 milligrams per liter. So if we say like a 5,000 milligrams per liter, it's equivalent to 0.5%. So what does it mean? 1% of the solids. So in 100, 1 is the solids, and the remaining 99 is basically water. Okay, so 1% means in 100, just 1 is the solids. But anyway, a 1% of the solids equivalent to 10,000 milligrams per liter. Why? Just consider the water. 1 liter of water, 10% of 1 liter is actually 10 ml. So 1 liter is 1,000 ml, right? So 1% is actually only 10 ml. But according to the densities of water, density is approximately 1 grams per cc or per ml, or 1 kilograms per 1 liter. So this 10 ml it's equivalent to 10 grams. It equivalent to 10 grams. So 1% of the 1 liters is equivalent to 10,000 milligrams. That is why when we are saying 1% of the solids, normally it's equal to 10,000 milligram per liter. So this is the solids concentrations. So if previously we were talking about the dewatering, so at the end we should actually achieve over 30% solids. So 30% means in 100, 30 it's the solids, and the remaining 70 is the liquids. Okay. Considering the filter backwashing water,
filter backwashing water, the percentage of the solids is in between 0.01 and 0.1%. So 0.1% means 1000 milligrams per liter, right? So it equivalent is like this because because this is the water. The density of water is 1. But if you are talking about the solids in other types of the liquids, for example, in the more viscous liquid, in that case, the density is not 1. So in that case, 1% is not equivalent to 10,000 milligram per liter. Okay, so this is the meaning of a 1% of solid. So basically, 1% means in 100, 1% is the solids, and the remaining 99% is the liquids, or it's the water. The activated sludge process, the waste activated sludge process, or the activated sludge collected from the bottoms of the sedimentation tanks. If you measure the concentrations, it may goes up to 0.5 to 2%, or 5,000 to 20,000%. So this is the concentrations of the sludge collected in the bottoms of the sedimentation tank. And for the primary or the digested sludge, the sludge after being stabilized by the anaerobic process, we normally call the digested sludge. Anyway, it's in between 4 to 6%. Okay, so these are the meanings of the sludge. Primarily and digested sludge, the concentrations of or the percent solid may increase up to 4 to 6%. Normally, when we consider the sludge characteristic, we normally talk about or we normally talk in terms of the solids concentrations, how many percents, 1%, 2%. And then next, the characteristic of the sludge are sometimes we measure by using this indicator called a sludge volumes index, or in short, we call it SVI. The sludge volumes index is equal to V30. This one is actually V30. Why I'm calling this one as the V30? So because we put the waters from the aeration tanks into the cylinder, and after leave it for 30 minutes. After leaving for 30 minutes, all the sludge will be moving down in the cylinders, and then waters will move up like this. Okay, so in this case, we can read the values of V30. If initially we measure the suspended solids, and we obtain about 1000 milligrams per liter, and then the V30, it's 100 milliliters per liters. So in this case, you can determine the sludge volumes index. If the sludge volumes index is less than, not greater than, okay, it's supposed to be less than 100. Okay, if it's less than 100, so you can expect a good settling in the sedimentation tank. So remember that what you really have to do, we take the water from the aeration tanks and put it in the cylinder like this. And after we leave it for 30 minutes, we read this value. So how many milliliters per liters of the sludge obtained from this measurement, and after that we can determine for the SVI. Okay, it must be less than 100. If it's less than 100,
you can expect a well settling, not a greater than 100. Less than 100, you can expect a good settling in the sedimentation tank. But anyway, SVR is not always a good settling indicator. For example, the sludge B, the MLSS is 10,000 milligram per liter, quite a lot. A lot of the sludge are suspended in this sample. And if we put this sludge in the cylinder after waiting for 30 minutes, then we measure again the V30. But if we find like the sludge is not settled or according to the sludge volume index measurement, we can say that V30 value is equal to 1,000 milliliter per liter. So in this case, you can also determine the sludge volumes index. The sludge volumes index is equal to V30. This one is a V30 multiplied by a 1,000 and then divided by the MLSS. So according to this relationship, you get approximately 100. You also get approximately 100, the same as the previous one. But in fact, there is no settling in case of this sludge. So anyway, when we reported the values of SVR, we need to include the MLSS value. Okay, SVR 100 MLSS is 1,000 cubic meters. Milligrams per liter. SVR 100, but the MLSS concentrations reported is as high as 10,000 milligram per liter, like that. So if we included the information like this, people will understand. Okay, so these are the general ideas about the sludge treatment. So thickening process, you may use the gravity flows or the DAFT dissolved air flotation unit. Particle size, setup potentials are also both the factors to be considered while doing the sludge treatments and management. Another factor is the distributions of water, free water, flock water, or capillary water, or the particle water. So what is this? Okay. Just before the class begins, so I spent some time to prepare today's lecture. So normally I don't have time, but this time, this morning I was free, so that I try to go through the presentations and then sketch and write something relevant to today's lecture. So free water, it's something like this. Water just basically the sludge is just a suspense in water. So if it's like this, we keep this water and put it in the sedimentation tank, so that all these particles can be simply fall down by a gravity. But if the water get into the flux and join as part of the flux, or the entire of this goes together, not just these particles. So this kind of flux water, if we want to remove the water from the solids, probably we have to apply the mechanical dewatering process. Capillary water. Capillary, it's a films of water cover the sludge. This is actually very difficult to remove.
Particle water is chemically bound to the individual particles. So the presence of water also create the problems or becomes a factor influencing the sludge treatments and managements anyway. The last one is the specific resistance. The specific resistance. So what is the definitions of the specific resistance? Specific resistance is the value describing how much the resistance generate when the sludge is pressed. Like as I show you in this picture, so we try to push or press that sludge. So the sludge should actually move in the like spread out. But anyway, some sludge is really difficult even pressed. So in this case, uh, uh, if it's really difficult to push and then the sludge become more spreading, we can say that that sludge has very high specific resistance. So if the sludge has a high specific resistance, so it will be very difficult to dewater. Okay, so these are among the factors to be considered. Okay, the first steps treating uses in treating the sludge is the sludge thickener. For this sludge thickener, the suspended solids concentration should be increased to increase the efficiencies of dewatering, and the sludge volumes will be reduced, and this thickening is actually can help the operator to save the cost of the handling the sludge. So this is the figures of the sludge digester. Somehow you will find the sludge thickener by a physical. They are almost the same as the sedimentation tank. So I'm talking about the gravity thickener. They are all the same as the sedimentation tanks, but the operating criteria, maintenance criteria are totally different. The size criteria are totally different. Okay, we can also use the incline plates to thicken the sludge. This one is also the sedimentation tank, but not the conventional one like this. In the sludge thickening, while we allocate these unit operations in the water wastewater treatment plant, thickener should be allocated before the dewatering unit. So it must be located before the dewatering unit. Okay. The sludge obtained or after passing the thickening process, the concentrations of the solids will still be less than 15%, so that the sludge is still pumpable. But for the dewatering, the solids contents is greater than 15%, so that the sludge behave as a solids. In some reference, they may say like a 17%. 17 or 20%, 17, 18%, sorry. The sludge is still pumpable if it's less than 17 to 18%, but if greater than 17 or 18%, the pumps will not be able to carry the solids. Okay,
So basically 15%, we can say like a 15% to 17% in that the sludge will change the physical characteristic. We can use gravity thickenings, we can use the dissolved air flotations, and one more just included is the centrifugation. But as I told you, centrifuge, it's okay. It's very efficient in the application for the treating many types of the waste, but it only suitable for the small size plants. But for the larger plants, centrifugation may not be a good idea. Cavity thickening, the depth should be in between 3 to 3.5 meters. The sludge blanket depth should be maintained at around 1 meter. The retention time should be approximately 24 hours, especially this one, the last one. The last one makes the gravity thickener difference from the sedimentation tank, because the sedimentation tank, if you still remember, the retention time could be only 4 to 5 hours. 4 to 5 hours may be enough, but in this case, it longer than 24. The design parameter, it's approximately 24 hours. Gravity thickening essentially consists of the three zones: clear zones, feed zones, and the compacting zones, similar to the sedimentation tank, which essentially consists of 4 zones for the sedimentation tanks. But in this gravity thickenings, in the sludge treatments, they are basically consist of the 3 zones. What are these zones? Clear zones, feeding zones, and compacting zones. If we really plot the curves, it will be something like this. So this is the gravity thickener. Here is the influence. Here is the influence, and then this one is the influence buffer. Just to ensure that the influence will not disturb the settled materials. So if we monitor the concentrations of the sludge in this thickener, you will really find the clear zones. The concentrations of the sludge may not be high, but still there are some. As shown in the figures, we never achieve almost zero clear zones in the case of the sludge treatment and management. Below the buffer, influence buffer. This one is called a feed zones. So if you measure the concentrations of the sludge, you will find the concentrations of the sludge will increase. And at the bottoms of the chamber, so this one is normally called the compaction zones, in which the type fold settlings occur here. So the concentrations is high and increased with respect to the depth. The deeper depths will be the higher the sludge concentrations. Okay, so these are the how we can classify the sludge thickener into 3 zones: clear zones, feed zones, and compaction zones. Okay. For this one, we still need the equipment like a mechanical scraper, the good operations of the thickeners can actually remove up to 95% of the solids, very high actually. Okay, flotation thickening
As I told you, we have two types of the flotation of the thickener. One, the conventional one, is the gravity thickener, and then we have one more, a flotation. Okay, for the flotation, we basically use this unit operation when the specific gravity of the sludge is approximately 1, or the sludge with a poor settling uh, is observed, especially the sludge obtained from the activated sludge process. Why? So if you measure the V30, if you measure a V30, so you collect the sludge from the aeration tank, and then if you put that mixed liquor suspended solids into the cylinder, and then at the surface you will find some sludge floating. The sludge floating observed here is a good indicator showing the sludge bulking problems. What is the sludge bulking problems? The sludge bulking is actually the phenomenon occur actually occurred in the aeration tanks, but it affects the settling performance in the sedimentation tank. So what is the sludge bulking? The sludge bulking is actually uh, the sludge lighted the sludge due to the growth of the filamentous bacteria. Filamentous is a kind of the bacteria which has a shape like a fiber, a long and then very light, like this one. Normally, the bacteria they are having a rod shapes or uh, a spherical shapes like a cockeyed, or the rod shapes. But if this kind of bacteria grows up like a fiber, so just think about the fiber. So even we try to condense them, or we try to make them uh, get attached together, it becomes a heavier. But at the end, when we uh, released the force applying, so it becomes a fibrous again, and it's really difficult to settle to the bottoms of the chamber. So it will just floating. So this kind of the floating phenomenon we call the sludge bulking, causes by the growth of the filamentous bacteria. Normally, in the waste activated sludge, we are not supposed to find any the filamentous bacteria if we maintain the environmental conditions in the activated sludge according to the recommended value. For example, the dissolved oxygens, if we maintain around 2 milligrams per liter, and the pH is in between this range, and of course the temperature should be in the appropriate range. So if we maintain sufficient nutrients and nitrogen and phosphorus, so all these environmental conditions, so if we maintain in a proper range, there are not supposed to be any filamentous bacteria growth. But if we don't maintain this one, if we fail to keep these conditions, to keep the conditions in the aeration tank as per the recommended values here properly, the filamentous bacteria will grow up. They really like the condition that lower oxygen dissolved, and the low pH. pH is slightly acidic. They can actually tolerate compared to the typical bacteria. For the normal bacteria, they may not be very tolerant
to such a very low pH, but filamentous bacteria can grow up very well. That is why sometimes if the activated sludge encounter these problems, it is more preferable to select the flotation thickening. Use this one as the DAFT for increasing the concentrations of the sludge. The advantages of using the floating thickening is the smaller surface areas required. The volumes is also smaller, and we don't have to wait for 24 hours. A gravity thickeners, the detention times is 24 hours. And one more thing is, as we apply the air, especially for the activated sludge process, the sludge will be always in the aerobic conditions. No decay occur in the thickener. So it's fully aerated. So oxygen is still provided. So there will not be any smell and presence smell generated. But if you keep the sludge in thickeners like this, and if you stand just beside this thickener, you will really experience some unpleasant smell. But if we aerate, keep the air inside this chamber like the flotation thickenings, there will not be any smell, and lower capital cost as we don't have to maintain 24 hours detention times, so that it's not necessary to build up a large chamber. If you have to maintain longer HRT, you have to build the larger volumes of the reactors or the containers. So these are the list of the advantages. But disadvantages, there are some disadvantages. For example, the electrical cost, energy cost we have to pay as we have to feed the oxygens. But anyway, it doesn't matter for the activated sludge process, because in the activated sludge process, we need to provide the oxygens to the aeration tank anyway. Why not we spend some amounts of the oxygens produced from the air blower for the operations of the flotation thickening, right? But for the water treatment plant, it may not be a good option for the flotation thickeners. Large quantities of the thickened sludge cannot be stored in the tanks. Of course, we have to remove it from the surface all the times. Unlike the gravity thickener at the bottoms of the tank, we still keep some sludge inside. The methods for flotation thickenings is just very similar to what we had already discussed in the previous chapter. But anyway, we may do it like this. Okay, this one is the gravity thickener. For the dissolved air flotation, so we can actually apply the pressures into the pressurized tank. We compress the air here, and then we pass these liquids containing high air dissolved and put it back into the flotation tanks again, so that the flotation tanks containing some sludge or the light sludge will be moved up, and then we can remove the sludge, the floating sludge here, and collect it in the sludge collections tank like that. But anyway, the dissolved air flotations, there is one parameter which is a key factor
this parameters called the air to solids ratio. A is stand for air, S stand for solids, air to solids ratio. So if we have like a more concentrations of the solid, so we have to apply more air, right? Uh, uh, this is the relationships. So if we have like the more thickened sludge solids concentrations, so if we could actually increase the air to the solids ratio, the efficiencies of removal will be better. We can actually get high concentrations of the thickened sludge. And at the end, clear the effluent solids concentrations will be very low if we apply higher air to the solids ratio. It means that we can just apply the air, but the air applied must be corresponding with the concentrations of the solids inside the water. Okay, so this is how we apply the process for the sludge thickening. Sometimes you can use the centrifuges. Centrifuges are everywhere in our unit operations. So in our treatment process, starting from the grid chamber. We also have the centrifuge grid chambers, separations of the solids from the liquids. We also have the centrifuge. So we mentioned centrifuges many times. Centrifuges can also be used as the sludge thickeners, but they are not again uh, not really popular because it spends a lot of energies, and then the centrifuges normally they build or they sell in a market. The size is not that big, so it's not really appropriate for treating a large quantity of water. Okay, now we move to the second uh, process called the sludge conditioning. Sludge conditioning, it's actually we try to improve the sludge treatment's efficiency by maybe adding the chemicals, or we try to improve the water removal process. This sometimes we conduct it before the sludge thickening, but mostly this sludge conditioning process is done before the dewatering process, or in between thickenings and dewatering. But sometimes we do it at the initial, uh, just before the thickenings, but mostly we do it in between thickenings and the dewatering. Chemical conditioning is actually similar to the coagulations and flocculation. Uh, this is just a small remark. When we talk about the water treatment, the applications of the chemicals into the water, we normally call the coagulations and followed by the flocculations. But in this sludge treatments, we don't actually use that term. We normally use the conditioning methods. This is the term describing the applications of the chemicals into that water. Okay. There are various types of the chemical that we can use. Polymer addition, inorganic chemical additions like the alums, and even the iron. We apply this chemical to improve the production rate, or the loading rate, or enhanced the solids capture. The disintegrated sludge particles become like the bond
once we apply this chemical, the bond in between the sludge particles are generated. So the sludge, they are holding each other and not really easy to get uh, to be broken. Becomes that a small sludge particle. So finally, they can settle within the desired times. So these are the applications or the beneficial use of the polymers or the chemicals additions. And for the thermal conditioning, this kind of a conditioning process, we apply the heat. So when the heat is applied to the sludge or the uh, oil or a proteins bound around the sludge particles will be broken, and then only the sludge can be removed. But anyway, this one may produce a wastewater. Uh, just imagine the oil or the proteins bound once it break down. So how they will go? They will of course get into that water. Then once we separate this sludge, we have to treat that wastewater anyway. Uh, it's the same thing, the same concepts when we discussed about the coagulation and flocculation. Sometimes we have to add this coagulants, these chemicals. So the charge is generally opposite to that of the sludge. The sludge is also the same as the colloidal particles. They are mostly having a negative charge surrounded. That is why we have to apply the positive charge. But more preferably we use the ferric chloride because it gives the better efficiencies as compared to the alums. Alum may not be very suitable for this sludge conditioning. Polyelectrolyte also can be used. The same concepts with the coagulants application. The charge should be generally opposite to the sludge. Sometimes we use the cationic sludge. Mostly we use the cationic sludge, but sometimes if the sludge contains some positive charge, so we use the anionic charge polyelectrolyte. They can actually establish the breathing during the before before the dewatering is processed. So we just apply this after the in the thickeners. We can use the cationic polyelectrolyte when the sludge it's with a high contents of the colloidal matters, but if the sludge contains some of the mineral in nature, we may have to apply the anionic sludge. Talking about the sludge, so I like to show you some information about the Bangkok Metropolitan Authority's BMA sludge. Just a moment, so I'm looking for the files. CE, okay, it's CE 653 oxidation reduction biological process.
Okay, I got it. The sludge we obtain it from the wastewater treatment plant. Uh, See, this is the sorry, this is in Thai, but anyway, these are the source of the municipal solid waste. So one of the source of the municipal solid waste in the community, it's from the wastewater treatment plants and probably from the furnace. And especially the solids. Okay, it's here. The solids collected from the water treatment plant, domestic water treatment plants. This one is the resource obtained from the uh, BMA sludge analysis. BMA actually stand for Bangkok Metropolitan Sludge. It's basically the sludge they have taken from the wastewater treatment plants. I'm not sure whether this one where do they collect the sludge. There are essentially 7 to 8 wastewater treatment plants in the Bangkok area. But anyway, the results obtained from the analysis show that some of the sludge contains some of the heavy metal. For example, cadmium, chromiums. The most commonly the most common metals found in this sludge is zinc. Okay, this one is the zinc found in the sludge. I think the unit should be expressed in terms of the micrograms per grams of the sludge. But anyway, just check again. Anyway, that according to the standard, we also have the standards for the biosolids in Thailand. Things should not be greater than 3,000. So if you want to reuse these biosolids, if you want to use this sludge, if you want to apply this sludge in the agricultural areas. But very interesting, our copper, the copper found in the sludge from the BMA is almost reaching the maximum containment limits. Maximum containment limits in Thailand is 900, but now here it's already there in the BMA sludge 840. So these are the informations about the sludge, some metal elements found in the BMA sludge, or the sludge obtained from the domestic wastewater treatment plants. They are all using the activated sludge to treat the wastewater. Mostly, they use the SBR, sequencing batch reactor. Okay, so another methods for the sludge conditioning is the heat treatments. The heat treatments, it's basically we apply the heat so that we can actually break the bonds between waters and colloidal metals. For the heat treatments, the temperature supply is about 200 degrees Celsius, 160 to 210 degrees Celsius. It beyond 100 degrees Celsius, but not near 500 degrees Celsius. So if it's 500 Celsius, the volatile solids will be vaporized. The durations is in between 30 to 60 minutes, say like 1 hour. And the pressure supply could be 10 to 27 bars, quite high. So some of the under this
a condition, some of the suspended solids will be solubilized. The dissolved solids can precipitate. The organic acids will be broken down after we apply the heat under these conditions. The advantages of this heat treatment, it's highly suitable to the organic sludge. So for the sludge from the wastewater treatment plant, probably we can use this one. Easy in terms of the operations and maintenance. The sludge can be disinfected. So this is important. The sludge from the wastewater treatments normally contain some pathogens, right? But if we boil, if we increase the temperature up to these levels and exposure times around 1 hour under this pressure, all the pathogens will be die off. Fast thickening is in the gravity thickener sand, easy to dewater, no chemical are needed. So if you select this process, there is no need to add any types of the chemicals. But of course, there are some disadvantages. The productions of highly polluted cooking liquor, protection is needed against the smells and all the problems. Just imagine you boil the organic substance. So of course, some smells, unpleasant smells will be there. So we have to, we need the protections. Otherwise, the people who live nearby will complain. High investment cost. This is a kind of advanced technologies, as we have to use such a very high pressure, very high temperatures. You cannot just use the conventional kitchen cooking facilities. So we need some advanced equipment to handle this process. Here we are talking about the heating methods. Normally we can use the tubular heat exchanger or the condensable gases, which can actually promote the heat transfer between the sources of the heat and the liquid. SPI. Okay, like this one, the bond between a water. This is the sludge in the water. So once we heat it, the sludge will be separated from the water, like this. And if we have the the organic substance or the proteins bound outside the sludge particles, so once we apply a heat, the proteins or the organic substance will be separated from the sludge particles. But anyway, this will get into the liquids, and these liquids become more in terms of the organic contents, because it's come out from the sludge. So the beauty of these liquids, it could be very high, in between 5,000 to 15,000 milligrams per liter. For the COD, it could be between 10,000 to 30,000 milligrams per liter. Very high, very, very high. The nitrogen is in between 500 to 700 milligrams per liter. I think higher BODs and higher COD, it's common. It's not that difficult to treat, but the problem is with this one, nitrogen and phosphorus. 500, it's extremely high. Normally, according to the standard, the nitrogen should not exceed like 25 or 30. I'm not sure, milligrams per liter only. But here, it comes like a 500 to 700 milligrams per liter. Phosphorus is in between 150 to 200 milligrams per liter. This we really need to put it back to the waste treatment plants. So if we want to apply, or if we want to dispose this waste, we have to apply on the farmlands.
so that we can recover these nutrients, and then these liquids can be gradually, this organic can be gradually degraded. Okay, so this is about the heat treatment. Okay, so the next process is the aerations. This is actually we normally don't use, but sometimes we use. This is nothing, just simply used the tapped water to watch the slush, so that something which stick onto the sludge particles will be washed out. So the same thing with the heat treatment. This process generates the wastewater. So we have to treat the wastewater again. So we have to put the water uses in this process into the treatment plant again. But anyway, they are good if we want to extract some soluble alkalides, carbonates, phosphate, or some sludge particles, fiery sludge particles, inorganic particle. Now, just come to the last process, sludge treatment and management process, dewatering. Now it is 11:15. So I was always on the screen. So how about you? Anybody still paying attention? มีใครกำลังฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเหมือนผมพูดอยู่คนเดียวมา2 ชั่วโมงนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งsome message I've got some message from อ๋อโอเคมีใครไปโรงพยาบาลบ้างฮะช่วงนี้ถ้าใครไปโรงพยาบาลช่วงนี้นี่คนน้อยมากเลยนะมีแต่คนกลัวนะฮะเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับผมก็เห็นนักศึกษาบางส่วนก็น่าจะเป็นนักศึกษานะที่มาฉีดวัคซีนนะฮะก็ลองติดตามข่าวสารดูแล้ววัคซีนน่าจะเหลือเฟือนะฮะณตอนนี้นะฮะเพราะว่าคนกลัวเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่านะฮะสำคัญกว่านั้นก็คือนะฮะเราก็ต้องต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับฉีดไม่ฉีดก็ตามเนี่ยนะฮะเข้าใจว่าเรามาถึงสเตจที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเราไม่มีวัคซีนนะฮะแล้วเราก็มาณตอนนี้เราเริ่มมีเยอะละนะฮะแล้วปัญหานี่มันก็ไปคนละอย่างนะพอไม่มีวัคซีนนะฮะส่วนใหญ่เราก็จะมักจะโหยหาวัคซีนพอเรามีวัคซีนเราก็จะมีปัญหาเรื่องกลัวว่าจะฉีดไม่ฉีดพอเรามีเยอะเข้าเราจะฉีดยี่ห้อไหนดีนะครับก็ลองดูกันเอาเองนะฮะไอ้เรื่อง issue ประเภทนี้เนี่ยนะมันเป็นอะไรเรื่องที่พูดกันได้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะฮะแต่ณปัจจุบันนี้นี่ก็คือนะฮะธรรมศาสตร์เราเนี่ยกำลัง encourage นะฮะคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะแล้วก็คนที่มีไอตัว list มี HN นะฮะของโรงพยาบาลนะฮะให้ไปฉีดนะผมเพิ่งได้รับ message มาแจ้งเป็นข่าวแบบไม่รู้ส่งต่อกันไปนะฮะไม่รู้ formal หรือเปล่าเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเปิดให้ลงทะเบียนไปธรรมศาสตร์มีคนมาลง12,000นะฮะเรามี capacity ในการฉีด300,000นะ12,000มาลงนะฮะห่างไกลเหลือเกินนะครับก็เลยเขาฉีดวัคซีนตัวไหนครับอาจารย์มันมีอยู่2ตัวมีซิโนแวคกับแอสตราแต่ว่ารอบที่ลงที่เป็นมิถุนาเนี่ยน่าจะเป็นแอสตรานะฮะแต่ตอนเนี้ยถ้าฉีดตอนนี้จะเป็นซิโนแวคนะฮะซิโนแวคเป็นวัคซีนจีนมั้งแต่ว่าแอสตรานี่น่าจะเป็นตัวที่ที่
ผลิตในบ้านเราแล้วก็กำลังจะกระจายเข้ามาส่วนตัวอื่นก็น่าจะทยอยเข้ามาในเดือนต่อๆไปแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะผมเห็นนักศึกษาเขาก็ไปฉีดนะผมไม่รู้ว่าเขาไปได้ยังไงหรือว่าเขาทำยังไงเขาถึงได้ฉีดช่วงนี้นะฮะเลยไม่แน่ใจนะฮะก็ลองติดตามข่าวสารดูแล้วกันนะถ้าคนที่ต้องการฉีดผมว่าไม่ช้าไม่นานหรอกนะฮะก็น่าจะเรียบร้อยอะนะฮะน่าจะมีช่องทางที่เข้าไปติดต่อได้นะคงไม่จำเป็นต้องรอถึงสิงหานะฮะคือณตอนนี้เนี่ยอย่างกรณีของผมเองเนี่ยนะคือผมเป็นคนเดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมกลับบ้าน2 อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะใช้รถไฟนะฮะนั่งรถไฟกลับบ้านบางทีก็นั่งรถทัวร์บ้างเพราะรถทัวร์มันเร็วดีเครื่องบินไม่ค่อยนั่งนะฮะเครื่องบินถ้าไม่ไปต่างประเทศนี่ไม่นั่งนะฮะนานทีจะใช้ยกเว้นไปปักใต้อย่างเดียวแล้วไปปักใต้ก็ต้องนั่งเครื่องบินเพราะว่านานเกินนะฮะแล้วก็กว่าจะขับรถผ่านหัวหินได้เนี่ยนานนะฮะถ้าไปทางใต้แต่ถ้าขึ้นเหนือเนี่ยส่วนมากจะขับรถถ้าส่วนมากจะนั่งรถไปนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจำเป็นต้องขับรถนะฮะแล้วมันก็เหนื่อยมากนะขับทีนี่ก็8-9 ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะครับไปมาทีก็ต้องใช้เวลานะครับถ้าเป็นอดีตเนี่ยเราก็ใช้รถไฟนะครับมันก็สะดวกดีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้รถสาธารณะเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะก็คิดว่ามันจะเป็นต้องฉีดนะในส่วนตัวผมเนี่ยเพราะแอคทิวิตี้ของผมมันต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะไม่มีอันตรายน่าจะอันตรายกว่าน่าจะมีความเสี่ยงมากกว่านะฮะแต่ละคนก็อาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างกันไปนะครับก็ลองดูนะอันนี้เนี่ยนะครับกับอีกอย่างนึงคือผมเป็นคนอยู่บ้านไม่ได้นะฮะเช่นเขาให้มาอยู่หออย่างเงี้ยนะฮะอยู่หอหรืออยู่บ้าน14 วันเนี่ยผมยังนับถือเลยว่าพวกเขาอยู่กันได้ยังไงนะอยู่ในห้อง14 วันนะฮะเหมือนกับถูกกักขังยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกนะฮะผมทุกวันนี้เนี่ยยังต้องออกไปนู่นไปนี่นะฮะนอกเหนือจากเรื่องงานเนี่ยก็ต้องไปโน่นนี่ซื้อน้ำเต้าหู้กินจากตลาดนะไม่งั้นจะไปทำยังไงน้ำเต้าหู้ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นก็ไม่อร่อยนะฮะก็ยังต้องออกไปนะซื้อครัวซองกินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องออกไปนะฮะอาหารเช้าส่วนมากผมจะน้ำเต้าหู้กับครัวซองนะฮะจริงๆแล้วอาหารเช้านี่แบบนี้เนี่ยนะฮะสูตรอาหารเช้าแบบนี้ไม่รู้ใครกินบ้างนะฮะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปอิตาลีนะฮะก็รู้สึกว่าชอบสูตรอาหารเช้าแบบนี้นะฮะง่ายดีนะฮะอิตาลีเนี่ยเป็นชาติที่พิถีพิถันเรื่องอาหารเย็นมากนะฮะแต่ว่าอาหารเช้านี่แบบกินลวกๆมากเลยนะส่วนมากก็จะไปยืนกินต้องยืนด้วยนะฮะยืนกินนะครับในร้านนะไม่มีโต๊ะนั่งแบบ Starbucks เนี่ยนะฮะประเทศนี้เนี่ยธุรกิจกาแฟแบบประเภทมีเก้าอี้นั่งในร้านเนี่ยถึงอยู่ไม่ค่อยได้ Starbucks เนี่ยไม่มีในอิตาลีนะฮะไม่รู้ตอนนี้มีหรือยังนะแต่ว่าขณะที่เพิ่งเคยไปเมื่อสัก3-4 ปีก่อนเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏ Starbucks นะฮะโครเอเชียประเทศใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะก็มีวัฒนธรรมที่ไม่ชอบนั่งกินในร้านเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นนะฮะแต่ในเอเชียนี่โอ้โห Starbucks นี่ขายดีมากนะฮะในจีนในญี่ปุ่นในไต้หวันเมืองไทยนะฮะขายดีมากนะฮะทุกที่ทุกแห่งนะฮะจริงๆแล้วครัวซองเนี่ยมันก็เหมือนกับกินปลาท่องโกะนะฮะแต่ว่าปลาท่องโกะเนี่ยมันต้องกินร้อนมันเก็บไม่ได้นะก็เลยเป็นครัวซองแทนส่วนใหญ่อันนี้ก็ดูเฉยๆนะมันว่ามีレスปอนส์หรือเปล่านะฮะผมพูดหลังจากพูดมา2 ชั่วโมงokay just come back to the lectures again so we have 20 slides left the watering process is probably the last process before we handle the sludge to the sites where we disposed. Okay, for the watering. The watering process is the process where we try to increase the sludge concentrations
The sludge that we obtained from the bottoms of the sedimentation tanks, maximum you would get up to 1%, but generally it only 5,000, in between 5,000 to 10,000, or 0.5 to 1%. After passing the thickening, the sludge concentrations may increase up to 5 to 6%. And then after passing the dewatering process, we can expect that the sludge concentrations will increase beyond 20%. So the sludge change the physical forms, forms liquids to the solids, or from slurry to the sludge cake, so that it's easy to handle or disposed. Dewatering methods, we can actually classify into three major types. For the natural one, basically the water is drained out of the bed, and we expose the sludge to the sun. So the heat from the sun, it's used to dry the water. So normally it's like this. So we provide the bed. This one is actually called the natural sludge drying bed. Inside, we put the gravels and the sands above. So we load the sludge onto the sands surface here and expose to the suns. That is why most of the tropical country like to use these methods, especially Thailand, because we have lots of sunlight year-round. Although in sometimes we had rain, we can provide a transparent roof to prevent the rainwater. But anyway, this is the process where we don't need any mechanical equipment. We don't need any energies except only the energies from the nature, or from the sun. So it is nothing. Water just pass through that sands and gravels layers and being collected in the this pipe. Some of the water get evaporated due to the heat from the suns. So after we leave it for a week, 7 days, all the sludge will be completely dry. And after that, we can collect it and dispose. So this is the process called the natural sludge natural process, and this one is called the natural sludge drying bed. So we apply the sludge here, and then this one is the collection pipe. We used to collect the water seepage through these levels. Sometimes we want to upgrade these sludge drying beds. If we want to upgrade this sludge drying bed, what we can do, we can apply the vacuums here in this pipe. So we apply suction, basically. We apply the suctions or a vacuum assist sludge drying beds. So if we apply a vacuum, this system becomes the natural combinations with the mechanical techniques. Or natural plus mechanical methods. So by using these techniques, or the mechanical assist, probably we can reduce the exposure times. Sometimes it takes like a week or 7 days. If we apply vacuums, the exposure times may be reduced to 24 hours, 1 day or 2 days, like that. So this will increase the efficiency of the dewatering. So if the exposure times is shorter, we can apply the new sludge again.
But if we don't use the vacuums, probably we need to have so many natural sludge drying beds so that it's sufficient to or corresponding with the amounts of the sludge produced from the plant. Okay, so this is the sludge, natural sludge drying beds and the combinations with the mechanical equipment. Here's all the descriptions of the operational procedure. This one is actually good in terms of the liquids removal, because at the end sometimes we attend 65% of dry sludge. อาจารย์ดู Actually แชร์สกรีนไหมครับ share screen โอเค ลืม previously I was talking about this pictures, and for okay, this one we can actually attain 65% of the dry sludge, but in fact we really need 30%. 20-30% is good enough, but this system can actually provide us up to 65% of dry sludge. Very effective, but the drying time is also long. If we don't want to wait for a long time, we can apply a vacuum. So once the vacuum is applied, the retention time can be reduced to 24 hours to 48 hours only. But the percentage of the dry sludge may be dropped to only 20%. The best way is expose them to the sunlight for 1 week or up to 1 month, so that we can get very high solids content in the dry sludge. Not just because of we want to increase the efficiency. Sometimes in the area where there is a lot of rain, very high rainfall statistical record in that area. If they still want to use this natural sludge drying bed, maybe they have to equip the mechanical equipment or the suction, so that during the rainy seasons probably they apply the vacuums, but during the dry seasons probably only exposure to the sunlight it's good enough. So it depends on the areas, and it depends on the others, many others environmental factors. Then for the mechanical dewatering process, we normally use the either filter pressed or the belt pressed. For the filter press is commonly used for the water treatment sludge, but belt pressed we normally use for the wastewater treatment sludge. So what is the belt pressed and what is the filter pressed? Centrifugations. Okay. Okay. For the vacuum filter, we apply vacuums. So we put the sludge in the chambers where we apply the vacuums. But anyway, this one it's not commonly used. It can be applicable only for the small activated sludge process. But these two are the most commonly used
we normally apply the positive pressures to the sludge. We apply the direct. We apply the positive pressure directly to the sludge itself. For the filter paste is like this. Like we make this is probably a cloth, and then here there is a roller. Once the sludge get into this, so it's like the water is squeezed out, so that the sludge cakes only passing along with this in between the space between these two cloths. Bell place is more or less like I'm not sure whether okay, this one is a bell placed. Here is a cloth, and then inside it's equipped with a roller. So water is squeezed and then fall down to the bottoms. Only the sludge remain. So the sludge at the ends becomes like a cake. beltเพลสเนี่ยนะฮะมันเหมือนกับไม่รู้คุณเคยไปบางแสนเคยไปทะเลหรือเปล่าที่เขามีไอ้เครื่องบดปลาหมึกนะฮะคอนเซปต์ก็คล้ายๆกันมีโรลเลอร์2โรลเลอร์แล้วก็รีดปลาหมึกนะฮะเพราะมันก็จะถูกบี้แบนพูดง่ายๆไอ้เบลเพลสก็คอนเซปต์เดียวกันเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีโรลเลอร์แล้วก็มีคลอตมีคล้ายๆกับผ้าอยู่ระหว่างนี้นะฮะ okay, so this is a concept of the bell, how the bell filter plate work. Water just fall to the bottoms due to the gravity. But anyway, for the oily sludge, it is really difficult to dewater. For the filter, pressure filter, the sludge is applied onto the filter. The sludge will remain on the filters while the water passing through the filter. It is nothing, just leave the sludge on the filter. Then we apply the pressure here so that water can actually move down while the sludge moving like this become more dry and dry. So this is a kind of the filter placed which normally is suitable for the water treatment sludge, but for the belt filter it's suitable for the wastewater treatment sludge. The figures showing here, this one is the photos I have taken from Nong Kham wastewater treatment plant, which is one of the treatment plants belongs to the Bangkok Metropolitan Authorities. Normally, under the normal situations, I would take the students to visit these plants, either this plant or the water treatment plants at Mahasawat. So every year we goes there, but unfortunately this year and also the last batch, unfortunately they have no chance to visit. But if you want to visit plants, maybe sometime after this course, I can take you to the wastewater treatment central wastewater treatment plant just besides the faculties of architectures in our campus. So this is how the bell placed work. Okay, so this one is the filter placed. We apply the filters. Water just pass through the filters, and then the sludge remain inside. Again, centrifugation. Centrifugations can also be used as the dewatering facilities, but again, it's not commonly used
but maybe you can see the certifications for the sludge dewatering in a wastewater treatment plant, but not for the water treatment plant. The concepts of the certifications are all the same. We used to separate solids from liquids or liquids from solids. They're similar to other purposes, but still we are based on the gravitational settling, gravity settling. Okay, so finally we get the dry sludge or the sludge cakes here, like this one. So it's a large facilities. These are all the facilities used to handle the sludge. The digested sludge entering to these equipments before being dewatered like this. And once it's completely dewatered, it's completely removed. The sludge is being collected in the sludge hopper. So this truck will carry the dewatered sludge and dispose somewhere, or maybe applied it on the agricultural farmlands. This one is also the photographs of the sludge dewatered from the sludge drying beds. So it comes like this. But here, if we want to collect this dewatered sludge, here we have to use a mankite. This is manually collected. But if we use this machine, we don't have to use humans to work on these jobs. But for this one, it cannot be avoided. We have to ask somebody to collect this one. So just after applying the sludge, so all the liquids are stay on the tops of the layers. But after 1 week, so it becomes like this. So you see this one is much more drier as compared to the sludge comes from the bell placed or the filter placed. It's the same concepts I tried to explain, but they just make different arrangement. Plate and frame placed. This one is also a filter placed. Okay, this figures is also the filter placed. Okay, they are the filter placed, but they sometimes make a difficult arrangement. But this one is the bell placed. The bell is something where we put the sludge in between the cloths engaged with the roller. Okay, so that is all about the chapter. It's supposed to be chapter 6, right? Chapter 6. Okay, 6 or 7. Chapter 7. Chapter 7. Okay, so this is all the contents of our lecture, and this is the last chapter. Here there are not much calculation. That is why we don't have to spend much time to talk about that. Mostly it's about the equipment. You have to select it. Okay, so this chapter just introduced you how we can handle the sludge generated from the waste treatments. Okay, I think that is all for today's lectures, and that is all for the our class. According to today's lectures, do you have any question? มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีนะฮะก็จริงๆก็ต้องถือว่าเราจบนะฮะอย่างสิ้นเชิงนะฮะสำหรับ
cost นะฮะ water supply and sanitary engineering นะครับจริงๆแล้วนะฮะคอร์สนี้เนี่ยนะฮะ contents ตรงนี้เนี่ยปกติเขาเรียนกันหลายวิชานะฮะphysical chemical treatment ก็อาจจะเป็นหนึ่ง biological treatment อาจจะเป็นอันหนึ่งนะฮะแล้วก็พวกwater works ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะฮะเรา combine นะให้มันแบบสั้นกระชับแล้วก็ตรงไปตรงมาจริงๆแล้วมันมีดีเทลสิ่งเยอะแยะมากมายนะที่เราจะขยายความได้จากสิ่งที่เราพูดถึงนะโอเคทีนี้วันก่อนผมเห็นมีคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ assignments เราจะยังไงดีฮะเรายังมีเวลาเหลืออยู่ตอนแรกอาจารย์บอกว่าหลักตอนสอบแลบเสร็จแล้วค่อยเฉลยใช่ไหมครับเหรอเอาตอนนี้เลยไหมล่ะเรายังมีเวลาเหลืออยู่อีกหน่อยนึงก็ตอนนี้ด้วยแล้วก็หลังจากสอบด้วยก็ได้ครับโอเคงั้นเราว่ากันเรื่อง assignment เลยนะเอาเท่าที่อันนี้ก่อนแล้วกันเอา assignment อะไรอ่ะขอ4ก่อนแล้วกันครับข้อสุดท้ายเลยครับ4ล้อเล่นครับ assignment 4ครับ assignment 4เหรอเดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บหนึ่ง assignment 4นี่มันคืออันไหนอ่ะนึกไม่ออกเอาเฉพาะข้อที่มันเป็นแบบที่ทำไม่ได้อะนะไม่ต้องเอาข้อที่มันแบบทั่วๆไปอ๋อ coagulation speculation ใช่ไหมข้อหลังสุดเกี่ยวกับ pattern mixer calculator ครับนี่ใครเป็นคนถามอ๋อ PP เดี๋ยวผมเปิดของคนที่ถามนี่เลยแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะแชร์หน้าจอพานุพงศ์ครับพานุพงศ์ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอ๊ะอะไรอ่ะassignment ที่4ข้อสุดท้ายนี่ใช่ไหมอันนี้ที่คือ question แบบเริ่มเทิมเลยนะฮะอาจารย์ไม่เอาของคนที่ดูจะเขียนรู้เรื่องแล้วก็ทำถูกหรอครับนี่ผมก็เลยดูไม่รู้เรื่องอยู่เนี่ยตกลงเอาของใครดีตกลงจะเปิดของใครดูดีเอาจริงผมว่าน่าจะเป็นเอาของเราของคุณนั่นแหละไม่เป็นไรข้อที่10ใช่ไหมฮะของคนรูปด้วยนะครับข้อที่10ข้อที่10นี่เขาให้ทำอะไรpaddleโอเค paddle ให้หา camp number นะฮะอันนี้คือ gradient 26.7เนี่ย26.7เนี่ยนั่นคือ average gradient นะเครื่องคิดเลขผมอยู่ไหนวะ26.7คือ average gradient มันคือ average ระหว่าง20คือไอ้ตัวเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้คือ Tapper flocculators คำว่า Tapper flocculators ก็คือ flocculators ที่มีการลดหลั่นกันระหว่างค่า G นะฮะคือปกติแล้วถ้าเป็น conventional flocculators เนี่ยก็คือจะมี G ตัวเดียวแล้วก็ไอ้ตัวG ก็จะอยู่ที่ระหว่างไม่เกิน100นะฮะ20 30 80อะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ประมาณ60ซึ่งบางทีเนี่ยไอ้60เนี่ยมันก็ rigid เกินไปทั้งที่ความจริงแล้วไอ้การสร้างฟล็อกเนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะของการลดหลั่น G ลงมานะฮะคือคล้ายๆกับลดไอ้ตัว mixing speed พอฟล็อกมันมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ลดไอ้ mixing ให้มันspeed ให้มันดรอปลงมานะฮะทีนี้ไอ้ตัว26.7เนี่ยคือ average G นะฮะเดี๋ยวผมไปหยิบเครื่องคิดเลขแป๊บนึง
โอเคเพราะ camp number คือตัวแรกเลยที่เราจะหาได้นะฮะ camp number นี่คือตัวแรกเลยที่จะหาได้ times detention times เนี่ยคือ45 minutes นะฮะคำถามข้อแรกนะฮะcamp number gt values เนี่ยทำไมไอ้นี่มันมาอยู่แล้วคำตอบของข้อนี้มันอยู่ที่ไหนอะนะฮะคือของผมเนี่ยอาจจะไม่ทำไม่ครบครับ อาจารย์จะเอาของคนที่ทำครบไหมครับของใครที่ทำครบชื่อให้จะให้ของวนิสลาครับอะไรลานะวนิสลาเหรอโอเคครับcamp number โอเคอันนี้คือ camp number นะฮะแล้วก็ตัวถัดไปนะครับ72100ได้72090ก็โอเคทีนี้ตัวถัดไปBasin's dimension นะ Basin's dimension เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราต้องหา volumes ของมันก่อนนะครับvolumes ของมันเนี่ยก็คือไอตัวflow นะฮะv ส่วน q นะฮะเดี๋ยวนะ v ส่วน q เท่ากับ hrt นะฮะตัวนี้คือ45นะฮะ volumes หารด้วย q เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัว v ออกมา v ก็เท่ากับ qt ใช่ไหม volumes timesโอเคเราได้ตัวนี้มาละนะฮะนี่คือ volumes นะครับแล้วก็ถังตัวนี้มันเป็นsquare นะฮะความลึกกับความกว้างเนี่ยความยาวไอ้ตัวนี้มัน proportion เดียวกันเลยนะครับตัวนี้ x ตัวนี้ก็ x บังเอิญมันมี3อันก็แค่ 3x เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เขาก็บังคับความยาวตรงนี้ว่าอยู่ที่28เมตรนะครับเพราะ tank dimension ก็คือหาไอ้ตัว x ออกมานะฮะความยาวเนี่ยอันนี้บอกแล้วว่า28นะแล้วก็28คูณ x คูณด้วย 3x เนี่ยก็จะเท่ากับ volume ที่หาได้ใช่ไหมฮะ28คูณ x คูณด้วย 3x ก็คือ volumes เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเราก็จะได้ไอตัวความกว้างกับความลึกตรงนี้มาเท่าไหร่นะ4.2ตรงนี้ก็ 4.2 ทำไมตรงนี้เป็น 4.44.4 มาจากไหนอันนี้แอดซูมขึ้นมาหรือเปล่าครับเพราะข้อเขาไม่ได้กำหนดให้มันต้องเป็น 4.2 นะฮะอันนี้ทีนี้เนี่ยย้อนกลับมาที่ตรงนี้คือ 4.2 ใช่ไหมตรงนี้คือ 4.2 นะครับเพราะว่าในข้อต่อไปเนี่ยนะฮะก็คือเรากำลังจะหาว่าไอตัวpattern will design เนี่ยนะฮะก็คือไอเรื่องของไออะไรนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของpower นะฮะหรืออะไรต่อมีอะไรต่างๆอันนี้คือ power ที่เราจะต้องหาแล้วก็ย้อนกลับไปหาที่ rotating speed นะฮะrotational speed นะครับทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาว่า d1 d2 d3 เนี่ยมันคือเท่าไหร่เพราะว่าโดยไอตัว paddle เนี่ยนะฮะวิธีการในการคำนวณ power เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวนี้นะฮะใช้ information ตัวนี้d1 เนี่ยคือเท่าไหร่d1 ก็เอา 4.23 ลบด้วยอะไรฮะ0.3 ข้างบนแล้วก็ลบด้วย 0.3 ข้างล่างแล้วก็อย่าลืมนะฮะไอความหนาของตรงนี้เล็กๆตรงนี้มันคือเท่าไหร่ฮะ150นะฮะคืออาจารย์ครับไอ้4.23เนี่ยเราได้มายังไงนะครับ4.23ได้มายังไงเดี๋ยวก่อน
อ้าวแล้วอันนี้เอามาจากไหนอะ HRT ก็ต้ เท่า อง กับ V ส่วน Q ใช่ไหม V ก็เท่ากับ HRT คูณกับ Q HRT ก็คือ45 มินิทและ Q ก็คือ48,000ใช่ไหมฮะก็จะได้วอลลุ่มออกมานะครับวอลลุ่มออกมานี่คืออะไรนะตรงนี้เหรอ 1,500 ใช่ไหม 1,500 นะฮะลูกบาศก์เมตรใช่ไหมฮะสมมุติว่าคิดถูกนะน่าจะคิดถูกใช่ไหมตรงนี้แล้วก็ไอตัววอลลุ่มนี่คืออะไรอ่ะวอลลุ่มเนี่ยมันก็คือนะฮะถังไอตรงเนี้ยมันเป็นถังที่มี3ส่วนนี้ x ส่วนนี้ x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 3x อันนี้คือความลึกอันนี้คือความยาวแต่ว่าความกว้างไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้คือเท่าไหร่อ่ะ28 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้1,500เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือนะฮะ 3x คูณกับ x คูณกับ28ก็จะเท่ากับ 1,500 เพราะฉะนั้น x เดียวเนี่ยก็คือความลึกเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ตัวนี้ใช่ไหมฮะ 4.23 ใช่ไหมแต่คำถามที่ผมสงสัยคือแล้วไอ้ 4.4 เนี่ยมันขยายขึ้นไปได้ยังไงเราอาจจะต้องเผื่อว่ามันถ้าใช้ค่าเป๊ะมันอาจจะมันหมุนแล้วชนเหรอมันไม่ชนเพราะว่า D เนี่ยเรากำลังจะเป็นคำถามต่อไปที่เราจะต้องหาไงว่า D มันคือเท่าไหร่ทีนี้ก็กลับมาหน้านี้อีกเหมือนกันในเมื่อความลึกเนี่ยคือ 4.23 ถูกไหมฮะตรงเนี้ยเขากำหนดว่าเป็นระยะร่นกลับมาเนี่ยนะคือ300 มิลลิเมตรโอเคก็คือ 0.3 เมตรตรงนี้ก็คือ 0.3 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หาต่อไปเลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้เนี่ยนะฮะกับตรงนี้คือตัวเดียวกันเบลดไอ้ตรงนี้คือ150 มิลลิเมตรแล้วก็ความยาวตรงนี้คือเท่าไหร่ฮะ3 เมตรนะฮะ150 มิลลิเมตรก็คือ 0.15 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ D1 ก็จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ฮะ D1 4.23 เมตรลบอะไรฮะหายเข้ามาเท่าไหร่ฮะ 0.3 แล้วก็ตรงนี้ 0.3 ตรงนี้หายเข้ามาอีก 0.3 แล้วก็ลบอะไรอีกฮะ D เนี่ยปกติเขาวัดตรงกลางเบลดนะฮะตรงกลางเพราะฉะนั้นต้องลบด้วยอะไร 0.075 ถูกไหมฮะลบด้วย 0.075 ก็จะได้ตัว D ออกมาเมตรใช่ไหมเพราะครึ่งหนึ่งก็คือ75 มิลนะฮะก็จะได้ D1 ออกมาแล้วถ้าเป็น D2 อ่ะนะฮะ D2 ก็เป็น 4.23 นะครับลบด้วยอะไรฮะเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือเท่าไหร่อ่ะจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็คือ0.3นะลบด้วยไอ้ตรงนี้ 0.15บวกสินะตรงนี้0.3บวกกับ0.15แล้วก็ space ตรงนี้อีก0.3นะฮะบวกกับอีก0.3แล้วก็เว้าเข้ามาข้างในอีก0.75นะฮะบวก 0.075คูณด้วย2ใช่ไหมเพราะว่ามี2ด้านนะฮะได้เท่าไหร่ล่ะนะฮะเมตรตอนนี้ก็ได้ D1 ละ D2 D3 ทีนี้ได้ D1 D2 D3 แล้วเอาไปทำอะไรต่อนะครับ D1 D2 D3 เอาไปทำอะไรต่อก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ทีนี้ก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมไอ้คีย์มันอยู่ที่ตรงนี้แหละนะฮะหา D1 D2 D3 นะฮะแล้วพอหา D1 D2 D3 ได้แล้วก็ยังไงต่อฮะ D1 D2 D3 ได้เดี๋ยวอันนี้เป็นยังไงได้เท่ากันไหมเนี่ยอันนี้ลืมลบ0.75นะฮะ D1 เนี่ยคือตรงกลางนะ D1 เนี่ยตรงกลางเบลดนะไม่ใช่ริมขอบเบลดตรงนี้เป็น0.15นะฮะ W เนี่ยกว้างใน0.15ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ความหนาไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้คือ0.15ไม่ใช่0.25นะฮะ
คือ W ก็คือแนวดิ่งแนว vertical เป็นวิดแนว W vertical คือกว้างคือเบลดเนี่ยก็คือไอ้ต คื ร อง แผ่น ภาพอะ ไม้ตรงนี้ อ๋อคือที ตร นี้ ง มัน นี้คื เห อ มือนกับ W เราเอียง ไม่ใช่ตรงนี้ และตรงนี้คือ3 เมตรเนี่ยถูกแล้ว แต่ตรงเนี้ยคือจุด15ไอความสูงของเบลดตรงนี้ อันนี้อาจจะผิดพลาดนิดนึงตรงที่ว่าต้องลืมนะลบด้วย2คูณด้วย 0.05 ด้วย0.075 ด้วยนะครับ ทีนี้โอเค สมมุติว่าไอ้ตรงเนี้ยเราได้มาหมดแล้วนะเราได้มาหมดละนะฮะไอ้ clear spacing เนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกนะว่ามันเท่าไหร่นะดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะและทีนี้เราได้ diameter แล้วเอาไปทำอะไรต่อล่ะก็นี่ไงนะฮะpower ใช่ไหมหา power ของแต่ละอันออกมาแต่ power เนี่ยno อันนี้ไม่ถูกต้องอันนี้มีใครนึกภาพไม่ออกบ้างว่าคำนวณ power มาจากไหน p เท่ากับ square root g หารด้วย mu p อันนี้ถูกต้องนะฮะใช่ไหมสลับตัวกันนะครับ เท่ากับ square root p หารด้วย mu v โอ้งงassume ว่าตรงนี้ถูกต้องแล้วนะฮะทีนี้ไอ้ปัญหาก็คืออันนี้คือ compartment ที่1ถูกไหมอันนี้คือ compartment ที่2ตัวนี้คือ compartment ที่3ถูกไหมฮะทีนี้ volume ที่จะเอามาคิดใน compartment ที่1เนี่ยมันก็แค่มันมี3 compartment ถูกไหม volume ที่จะเอามาคิด compartment ที่1ซึ่งไอ้ตัวนี้หมุนด้วย50ตรงนี้หมุนด้วยอะไรฮะ20ใช่ไหมตรงนี้หมุนด้วย10ใช่ไหมฮะ s ยกกำลังลบ1เพราะฉะนั้น volume ที่จะเอามาคิดเนี่ยมันก็ต้องเป็นแค่นี้สิ x แล้วก็28ถูกไหมมันจะต้องเป็น 4.23 นะฮะคือตรงนี้มันเป็นสแควร์ตรงนี้มันต้องเท่ากันสิมันไม่เท่ากันได้ยังไงมันจะเป็น 4.4 ไปได้ยังไงมันต้องเท่ากันตรงนี้ต้องเป็น 4.23 นะฮะตรงนี้ต้องเป็น 4.23 ถูกละนะถ้าตัดเรื่องตัวเลข 4.4 ออกไปเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือวิธีการคิดที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น power ที่จะต้องใช้ในแต่ละตัวก็จะออกมาเป็นตามนี้ไอ้ power total power required ก็โอเคแต่ว่าไม่ได้ใช้ในการคำนวณอื่นต่อไปนะฮะทีนี้ถัดไปเนี่ยนะเราจะมาหาสปีดของการหมุนในแต่ละอันมันก็ย้อนกลับมาที่ตัวสมการของการหา power ของแต่ละ paddle นะฮะอันนี้คือแนวคิดในการหาคำตอบเนี่ยถูกต้องเพียงแต่ว่าดีเทลของการคิดตัวเลขเท่านั้นเองที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะอาจารย์ครับคือผมจะบอกว่าในโจทย์ครับเขามี restriction มาบอกว่าต้องมี clear spacing ข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างเท่าไหร่ก็เลยต้องบวกเพิ่มขึ้นไปในโจทย์ครับในโจทย์บอกว่าอย่างน้อยหรือเปล่าไหนขอดูหน่อยเขาบอกว่าต้องมี clear spacing จากผิวน้ำแล้วก็จากพื้นเท่าไหร่ก็เลยต้องบวกขึ้นมากลายเป็น 4.4 โอเคadjacent should have a clear spacing between should have แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปตามนั้นแล้วหรือยังตอนนั้นเนี่ยมันถ้า 4.23 มันยังไม่เป็นครับถ้า 4.23 มันยังไม่เป็นโอเคงั้นคุณก็เพิ่มระยะเข้ามาโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ถูกต้องถ้าอย่างนี้ถูกต้องนะคืออย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้หรือจะเพิ่มก็ได้ใช่ไหมครับใช่อันนี้เป็น recommend เฉยๆอันนี้เป็น recommend เฉยๆบรรทัดล่างๆเนี่ยเป็น recommend โดยทั่วไปเป็น recommend เฉยๆคือแต่พอใส่มาเขาก็ต้องนึกกันเป็นโจทย์สิครับเพราะว่ามันใส่มาแบบไม่ได้เขียนว่าไกด์หรืออะไรเงี้ยเป็นโจทย์โอเคถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องบวกเข้าไปด้วยถ้าอย่างนั้นอาจจะต้อง concern ไอ้ตรงนั้นเข้าไปด้วยนะฮะพอดีผมไม่ได้เห็นไอ้บรรทัดล่างไม่ได้ดูบรรทัดล่างสมมติ assume ว่าดีเทลไอ้ตรงนี้ถูกกันแล้วกันนะ assume ว่าตรงนี้ถูกกันแล้วกันนะครับไอ้ที่บวกเข้ามาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนะขอย้อนกลับไปดูบรรทัดนี้นิดนึง adjacent paddle wheels should have a clear spacing between bladeโอเค wall clearance เท่ากับ305ถึงไอ้ตรงนี้ทีนี้305ถึงไอ้ตรงเนี้ย
อันนี้มัน3อันนี้มัน3แล้วก็ความกว้างโอเคสมมติว่าเราเพิ่มไอ้ตรงนี้เข้าไปนะสมมติว่าเราเพิ่มระยะไอ้ตรงนี้เข้าไปสมมติว่า calculation ตัวนี้เป็น calculation ที่ assume ว่าถูกต้องนะทีนี้ถัดมาเนี่ยเราก็จะหาไอ้ตัวอะไรนะvelocity relative velocity นะฮะrelative velocity อันนี้อะไรอันนี้คือหา coefficient of drag ใช่ไหมฮะอันนี้หา coefficient of drag ตัวนี้คือตัว d แล้วก็หาไอตัว relative velocity ก่อนนะจาก relative velocity เนี่ยจากไอตัวเนี้ยมันจะหา relative velocity แล้วจาก relative velocity ก็จะย้อนกลับไปหาไอตัวการหมุนนะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องได้ relative velocity ก่อนอันนี้คืออะไรเอ่ย3ตัวนี้อันนี้คือ relative velocity จากd1 นี่คือ compartment ที่ compartment เดียวนะอันนี้คือของ compartment เดียวนะฮะpower พื้นที่เดี๋ยวนะฮะอันนี้ power per wheels ของอัน1อัน2อัน3โอเคแล้วก็first compartment นะฮะตรงนี้เราก็ไปเอาจากข้างบนนะฮะ first compartment เนี่ยนะฮะก็คือ 1,706 ไอ้นี่ทำไมหาร7ทำไมตรงนี้ถึงหาร7ไอ้ตัวนี้หาร7มาจากไหนฮะเนี่ยfirst compartment ไอ้ตัวนี้คือ power ทั้งหมดนะฮะตัวนี้คือ power ทั้งหมดนะครับนะฮะทีนี้เนี่ยนะครับไอ้ตัวที่คุณจะเอามาคิดเนี่ยนะฮะก็ไอ้ตัวนี้แหละนะฮะแต่ว่าทำไมถึงตรงนี้ต้องหาร7อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจจริงๆไม่ต้องหารใช่ไหมครับไม่หารฮะอันนี้คือ combine ของ power ทั้งหมด power ทั้งหมดเกิดจากการหมุนของไอ้ตัวblade ทั้งหมดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราจะเอาไปคิดก็คือพื้นที่ของ blade ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ตัว1 2 3 4 5 6ต่อ1 compartment มีอยู่ทั้งหมด6ตัวแล้วก็จากไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะท้ายสุดเนี่ยนะครับคุณก็เอาไปหาตัว revolution นะฮะround per minute หรือว่า round per seconds อันนี้ก็โอเคละนะฮะแต่ว่าไอตัว7เนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับนะฮะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูคำถามหน่อยว่ามีอะไรอันนี้ถามเจ้าตัวว่าทำไมถึงหาร7ดีกว่าของใครวลิศลาใช่ไหมอยู่ไหมฮะอยู่ไหมครับอยู่ไหมฮะอยู่นี่ทำไมถึงหาร7
แต่ process ของการคิดไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็น process ที่ถูกต้องแล้วล่ะตัว variable speed แค่กำหนดเป็น range เฉยๆเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็คือ power ที่ออกมาจากแต่ละตัวอยู่แล้วไอ้จากทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะไม่ได้ออกมาจากแต่ละตัวอะไรใดๆหรอกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไอ้ตัว power ทั้งหมดเนี่ยไปหานะฮะไอ้ตัวการหมุนนะฮะรอบต่อนาที อาจารย์ครับ RPS 7นี่มันใช่จำนวนวิวป่ะครับหารเพราะว่ามี7จริงๆมี6แต่ว่านับตรงกลางด้วยก็เป็น7เดี๋ยวนะผมกำลังดูภาพก่อน เดี๋ยว นี่คือ1วิวนี่คือ1ชุดหมายความว่าในนี้มันมี7อันไม่อันนี้คือมันคือต้องคิดทั้งหมดแต่7มันมาจากไหน แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาร ไม่ต้องเราไม่ต้องไปหารจำนวน ไม่ต้อง เพราะฉะนั้ ฮะ นข้อนี้อาจจะผิดที่เอาไปหาร7ครับแต่ power ก็แปลว่าใช้ได้เลย power ก็ตามนั่นแหละนะครับก็ตามที่เราได้มาจากไอ้ตรงตอนแรกเลยไอ้ตัว total power required เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้นะฮะอาจารย์คะอาจารย์พอจะเฉลยแบบมาเป็น PDF ได้ไหมคะเหมือนทุกข้อค่ะอาจารย์ปัญหาคือผมไม่ตอนนี้เราจะไม่มีเวลาแล้วล่ะนะแต่อาจจะต้องใช้วิธีการอย่างนี้นะฮะดีกว่าไม่มีอาจารย์พวกหนูจะได้อ่านแบบยับเดี๋ยวผมไปหาตัวอย่างที่มันคล้ายกันก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเอามามันมีอยู่ในหนังสืออยู่เดี๋ยวผมหาที่มันคล้ายกันที่มันแบบเทียบเคียงกันก็แล้วกันนะแล้วก็เอามาโพสต์อย่างนั้นดีกว่าแต่เฉลยนี่อาจจะไม่มีเวลาข้อนี้มีโอกาสออกไหมครับจะได้ไม่ต้องหารครับโอกาสออกมีสิฮะทุกอย่างมีหมดเดี๋ยวผมไปดูใน textbook ที่มันคล้ายๆกันแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันแล้วกันโอเคคือโดยคอนเซปต์เนี่ยอันเนี้ยcalculation ที่เป็น details เนี่ยอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะฮะอาจจะเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะต้อง wrap up นิดนึงแต่ว่าโดยทั่วไปก็น่าจะโอเคในแง่ของแนวคิดนะฮะต่อไปนะครับอันไหนคือประเด็นคือผมหาเฉลยอันนี้ไม่เจอผมไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหนนะฮะมันเคยเป็นข้อสอบเรื่องของเรื่องหลายปีมาแล้วนะฮะอันนี้คือข้อสอบที่ผมประยุกต์มาจากใน textbook อีกทีหนึ่งนะครับปรับเปลี่ยน flow rate พูดง่ายๆนะฮะแต่ว่าอาจารย์ไม่มีเฉลยอย่างนี้อาจารย์จะเอามาออกได้ยังไงครับอันไหนตอนตรวจก็ถ้าอาจารย์ไม่มีหาเฉลยไม่เจอเมื่อหลายปีก่อนนะอันนี้คือเมื่อหลายปีก่อนแต่ตอนนี้ผมหาที่ผมเขียนไว้ไม่เจองั้นโอกาสที่จะเอามาออกก็ไม่น่าจะมีนะครับเราตัดไปเลยดีกว่าอะไรนะฮะอันนี้คิดเองใช่ไหมใช่ครับอาจารย์อันนี้คิดเองใช่ไหมก็อาจารย์ไม่มีเฉลยอาจารย์จะเอามาออกได้ไงครับเดี๋ยวอาจารย์ต้องเสียเวลาทำเฉลยใหม่ไม่เป็นไรยังมีวันนี้อีกวันหนึ่งที่ผมสามารถที่จะปรับปรุงข้อสอบได้ เป็นยังไงข้อไหนต่อไปอีกอยากจะได้ข้อไหนต่ออาจารย์ครับข้อเมื่อกี้ครับอาจารย์อธิบายค่าดีทีได้ไหมครับค่าดีนี่คือหมายถึงว่า diameter ถูกไหมฮะดีคือ diameter ใช่ไหมใช่ไหมครับที่หาD1 D2 D3อะครับอาจารย์ครับก็อันนี้ไงฮะเดี๋ยวนะไหนในเมื่อความลึกเนี่ยมันคือ 4.23 ถูกไหมแล้วตรงนี้เขากำหนดมาแล้วตำแหน่งที่มันมีการติดตั้งว่าไอ้ตรงนี้ห่างจากขอบระดับน้ำมา300ตรงนี้ห่างจากพื้นขึ้นมา300หรือว่า 0.3 D เนี่ยนะฮะก็คือไอ้ตัวระยะที่อยู่กึ่งกลางของไอ้ตัวเบลดนะฮะระยะที่อยู่กึ่งกลางวัดจากกึ่งกลางของเบลดตัวนี้ถึงเบลดไอ้ตัวนี้นะฮะส่วนอีกอันนึงเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกอันนึงกึ่งกลางของเบลดตัวที่2มาถึงไอ้ตัวนี้อันนี้คือตัวที่3นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไอ้ตัวนี้คือหายังไงก็ในเมื่อไอ้ตัวนี้เป็น 4.23 ตรงนี้ล่นเข้ามา300ตรงนี้ล่นเข้าไป300แล้วก็กึ่งกลางของตัวเบลดตรงนี้ก็เบลดเนี่ยกว้าง150เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือกึ่งกลางก็คือ75ตรงนี้อีก75ก็หักลบออกไปก็จะเป็นระยะดีตัวที่1มันตัวที่2ก็ต้องค่อยๆไล่ออกไปอันนี้ก็ต้องค่อยๆไล่ออกไปนะฮะอาจารย์ลองไล่ให้ดูได้ไหมครับตัวที่2ครับ
ตัวที่สองก็นี่ไงตรงนี้มันเข้ามา300ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้คืออีกเท่าไหร่ฮะ150ใช่ไหมแล้วก็มาถึงตรงนี้คืออีกเท่าไหร่ฮะ300แล้วก็มาถึงตรงกลางไอ้ตัวนี้ก็อีกเท่าไหร่ฮะ75เพราะฉะนั้นระยะไอ้ตรงนี้รวมกันแล้วก็คูณด้วย2เพราะว่าตรงนี้หายเข้ามาตรงนี้เท่ากับเท่านี้ตรงนี้หายเข้ามาตรงนี้เท่ากับเท่านี้ก็คูณด้วย2เพราะฉะนั้น4.23เนี่ยลบด้วยไอ้2อันเนี่ยนะก็เหลืออยู่อันนี้คือ D2 ทีนี้ D3 ก็จะหายไปอีกนะฮะแล้วก็ล่นเข้ามาอีกนะฮะD3 เราไปคิดดูมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมข้ออื่นครับไอ7เนี่ยผมว่าอาจารย์ลองเปิดไปอีกหน้าหนึ่งครับผมว่ามันคือค่าจำนวนที่หามาจากไม่ power เนี่ยมันคือ power ทั้งหมดอย่างไรก็ตามเนี่ย power ที่ต่อ compartment เนี่ยมันคือ power ทั้งหมดคืองั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรไม่จำเป็นแต่คุณต้องนับให้ครบนะว่าเบลดมันมีกี่เบลดที่อยู่ข้างในนี้คือถ้าไม่ครบนี่คือมันจะเกิดอะไรขึ้นครับอะไรนะฮะถ้านับไม่ทำไมเราต้องนับมันก็ไม่สอดคล้องกับ power อ๋ออย่างนี้ข้อนี้ก็มีโอกาสไม่สอดคล้องหรือเปล่าครับเราถึงต้องหา7อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเลข7มาจากไหนอ่ะที่เราไอเนี่ยที่เราใช้มาอาจารย์เปิดไปเลื่อนขึ้นครับนี่ครับข้างล่างเนี่ยในอีกหน้าหนึ่งครับหน้าถัดไปอันล่างนี่ครับข้างล่างอันนี้อีกนิดนึงมันนี่7คือ number of view นะครับที่หามาโอเคถ้าเราจะทำอย่างนั้นไอ้ตัว A ก็ต้องมีคูณด้วยทั้งหมดด้วยนะฮะต้องคิด power ให้ถูกต้องตอนที่คิดไอ้ตัวพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะฮะมันสามารถเป็นต่อหน่วยได้ power สามารถคิดต่อหน่วยได้ power สามารถคิดทั้งหมดได้ถ้าคิดทั้งหมดก็ต้องเอาพื้นที่ของทั้งหมดมาคิดถ้าคิดต่อหน่วยก็ต้องเอาเฉพาะยูนิตเดียวมาคิดนะฮะคือมันต้องสอดคล้องกันไงก็คือไม่ต้องถ้าสมมติว่าไม่ได้หาร7ก็คือไปบวกกันใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ความหมายประมาณนั้นนะฮะแลบอาจารย์ออกคำนวณไหมครับเนี่ยอันนี้ถามถึงแลบแล้วเหรอเดี๋ยวมีสิฮะคำนวณนะคะอาจารย์ข้อต่อไปถามเหตุได้ไหมคะอาจารย์อะไรนะของวิชาของเลคเชอร์ค่ะอาจารย์ตัด F แล้วก็ตัด A ที่เท่าไหร่ค่ะผมจำไม่ได้แต่ผมตัดเหมือนกันทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะ35แต่อาจจะผิดนะประมาณนี้เฉยๆได้ค่ะแล้วก็สำหรับแลบ75อะไรเงี้ยแลบก็แลบนี่จำไม่ได้แต่ว่าจะเลนส์มันจะขึ้นลงกว่าจะสวิงกว่าไอตัวเลคเชอร์แต่ว่าประมาณนี้โอเคค่ะผมคาดโดยทั่วไปเนี่ยไอเรื่องของการตัดเกรดเนี่ยผมจะใช้ไฟล์เดิมนะฮะในการไอ้นี่อยู่ตลอดเวลาข้อ8ครับข้อ8คือเขาให้ข้อ8ของอันนี้แหละครับคือข้างบนครับอันนี้ใช่ไหมอันนี้ผมเอาฉบับเดิมเนี่ยนะครับคือ power input เนี่ยเขากำหนดมางั้นเดี๋ยวข้อ10ก่อนครับข้อ10ไหนใครอยากได้ข้อ10ไอ้ตรงคิด power ครับมิวมันโจทย์ไม่ได้ให้มาเราต้องใช้เท่าไหร่อันนี้กำหนดเองฮะอันนี้เป็น physical properties of water ธรรมดาทั่วไปถ้าเขามีอุณหภูมิคุณก็ไปเปิดดูในตัวphysical properties of water ธรรมดาโดยทั่วไปว่า10องศานี่มันเท่าไหร่ก็ใช้ตัวนั้นเลยอาจารย์มีตารางให้ในข้อสอบครับตารางไม่มีให้แต่ว่าโดยทั่วไปข้อสอบจะมีตัวเลขบอกเลยว่า10องศาคือเท่าไหร่ครับแต่ถ้าไม่มีก็เปิดตารางได้นะฮะบางทีผมก็ลืมไอ้ kinematic viscosity นะครับค่า E เนี่ยเราต้องใช้ 9.1 คูณ 10 กำลังลบ 31ป่ะครับคือkinematic มันเท่ากับ dynamic หารด้วย E นะครับโลเหรอครับไม่ใช่ E ไม่ E คืออะไรฮะคือผมเห็นนึกว่าตัว E ครับ electron mass นะครับไม่ใช่โอ้ยอันนี้คุณเรียนตั้งแต่อะไรนะ fluid mechanics แล้วไม่ต้องถามเลยกลับไปเปิดดูหนังสือเก่า
นะฮะ low low นะฮะไอตัว e ไอที่ว่าเนี่ยมันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ kinematic viscosity kinematic viscosity คือ mu หารด้วย low คือ density specific ไอตัว density ของ liquid นะฮะข้อ10ไปหรือยังเดี๋ยวผมจะอะไรนะผมมีหนังสือไอ้ตัวนี้อยู่แต่ว่าไอ้เฉลยอันนี้ผมเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวจะcapture ภาพในหนังสือตรงนี้แล้วก็ส่งไปให้ดูกันแล้วกันว่ามันคิดยังไงนะฮะข้อไหนนะเมื่อกี้นี้ข้อ8คือผมจะสงสัยว่า power input เนี่ยเขากำหนดมาแล้วแต่โจทย์เขาถาม power input per lit เราแค่เอาไปหารจำนวน volume ใช่ไหมครับหาร volume เฉยๆแปลว่าวิธีนี้ผิดใช่ไหมครับที่ทำอยู่เนี่ยไอหา p อะไรฮะใช้สูตรหา power อีกทีนึงจริงๆคือเราแค่เอา power ไม่คือ p อันเดียวแล้วก็หารด้วย volume จบเลยโอเคครับแค่เขาอยากจะรู้ว่าลิตรนึงเนี่ยมันใช้ปกติเวลาการเปรียบเทียบเนี่ยนะถ้าคุณเปรียบเทียบต่อถังเนี่ยนะถังบางถังมันใหญ่ถังบางถังมันเล็กใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่าต่อคิวบิกเมตรหรือว่าต่อลิตรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนไปเลยว่าไอ้นี่ต้องการ power เยอะหรือ power น้อยเดี๋ยวตอนสอบเสร็จอาจารย์จะมีเฉลยของ assignment อีกทีใช่ไหมครับตอนนี้เวลายังไม่หมดเลยจะเอาข้อไหนก่อน ก็เนี่ยครับเวลาหนังสือแลบชั่วโมงนึงเดี๋ยวสอบแลบเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อทีนี้เอาตอนนี้ก่อนแล้วกันจะเอาข้อไหนต่ออีกอาจารย์ครับข้อนี้ที่น้องเขาถามนี่คือเราก็เอาแค่1กิโลวัตต์หารด้วย1ลิตรเลยเหรอครับไม่หารวอลลุ่มของไอตัว mixing tank สิไม่ใช่หารด้วยลิตร mixing tank หามาได้ยังไงมี flow แล้วก็มี detention time วอลลุ่มเท่าไหร่ฮะวอลลุ่มเท่ากับอะไรQT ใช่ไหมก็คือ18 million ลิตรคูณด้วยtimes ก็คือ2 minutes ก็จะได้วอลลุ่มออกมาครับและนี่อะไรคืออันเนี้ยวิธีทำตอนแรกเข้าใจว่าอาจารย์จะให้หา P ใหม่ในยูนิตที่เป็นไม่ตอนนี้ assignment 4ผมว่าก็ไม่น่าจะมีคำถามแล้วไป assignment 5หรือมีใครจะถาม4มีใครจะถามคนไหนหรือเปล่ามีใครจะถามไหมโอเคครับงั้นอาจารย์ assignment 5กราฟข้อแรกเลยครับไอเรื่องเกี่ยวกับ filtration หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่ assignment 5อันนี้4ใช่ไหมฮะต่อไป5อันไหนต่อข้อแรกหลักการพอดกราฟนะครับพอดกราฟของ sedimentation หรือว่า filtration เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจกราฟอันนี้ใครถามนะเมื่อกี้นี้ของคุณใช่ไหมมันก็ผมเปิดอาจารย์เอาของวริศราอะไรครับไม่ต้องของผมหรอกคือก็อย่างที่รู้ครับวริศราอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นวริศราว่าอะไรเลยเขาอยู่ครับแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้เปิดไมค์นะฮะอ่านแลบอยู่ครับอ่านแลบอยู่ก็ฟังไปด้วยอ่านแลบไปด้วยโอเคเดี๋ยวข้อนี้ผมมีหมายถึงข้อนี้ใช่ไหมฮะหมายถึงข้อนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนใช่ครับแต่อยากให้อาจารย์อธิบายแบบละเอียดหน่อยเพราะไม่เข้าใจหลักการแทนสูตรอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แล้วอันนี้คุณเอามาจากไหนก็อาจารย์ส่งเฉลยมาแล้วเมื่อนานมาแล้วส่งไปให้ใช่ไหมใช่ครับโอเคคือตอนนี้เรากำลังพูดถึงการตกตะกอนในถังตกตะกอนไม่ใช่ในอะไรนะใน grid chamber นะการหาประสิทธิภาพการตกตะกอนเนี่ยเราจะต้องใช้ไอ้ตัวกราฟไอ้ตรงนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วไอ้เนื้อหาที่พูดถึงเรื่องนี้มันมีอยู่ในเลคเชอร์บางสไลด์อยู่นะถ้าย้อนกลับไปเปิดดูนะฮะทีนี้เนี่ยไอ้วิธีการหาไอ้ตรงนี้นะฮะเราก็จะเอาข้อมูลไอ้ตรงนี้มาลงในกราฟนะฮะไอ้เฉลยที่ผมเขียนให้เนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออันเดียวกันใช่ไหมอันนี้ถามว่าพูดถึงว่ามันคืออันเดียวกันใช่ไหมฮะใช่ครับมันรู้สึกจะเป็นโจทย์เดียวกันเนี่ยแหละอันเดียวกันใช่ไหมเอาค่ามาใส่เป็นกราฟแบบนี้นี่มัน
มันจะทำยังไงใส่ Excel หรือเปล่า Excel ใส่ไม่ได้ ใส่ได้ไหมไม่แน่ใจคือเราต้องลากเส้นเองเลยใช่ไหมครับลากขึ้นมาเองนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือ removal efficiency ใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือ removal efficiency ไอ้ตรงนี้คือเวลาเดี๋ยวนะเวลาใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเปิดเอกสารเดิมของผมก่อนแกน y เป็น height แต่แกน x เป็นเปอร์เซ็นต์ remove ไม่แกน y เป็นความสูงแกน y เป็นความสูงนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้คือเวลาคือหมายความว่าเวลาที่10 นาทีเนี่ยนะไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันคือไอ้นี่ไงอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมsuspended solids ที่removal นะฮะก็หมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยตอนแรกเนี่ยที่เวลา10 นาทีนะฮะที่ความลึกนะฮะremoval เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์คือคุณต้องนึกถึงไอ้สภาพของการที่เราเพิ่งสมมุติว่าเรามีคอลัมน์แล้วเราเพิ่งเทน้ำที่มีอะไรนะ suspended solids ลงไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะฮะมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะไปไหนละทันทีที่เราเทลงไปปุ๊บเนี่ยหน้าตามันก็จะเหมือนกับอยู่ในคอลัมน์นี้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตะกอนเนี่ยมันก็จะค่อยๆตกถูกไหมตะกอนเนี่ยมันก็จะค่อยๆตกลงไปจังหวะที่ตะกอนค่อยๆตกลงไปเนี่ยนะฮะข้างบนความหนาแน่นของตะกอนเนี่ยมันก็จะน้อยลงถูกไหมฮะเพราะว่ามันไป accumulate อยู่ข้างล่างเยอะขึ้นนะฮะทีนี้ถ้าเราวัดไอ้ตรงนี้เทียบกับตอนแรกแล้วเราก็วัดไอ้ตรงนี้เทียบกับตอนแรกตรงนี้เนี่ยความหนาแน่นมันจะน้อยกว่าตรงนี้ความหนาแน่นมันจะยังคงค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเดิมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าวัดในเชิงของ removal เนี่ยนะฮะตรงนี้มันคือ 28% ที่ถูก remove ไปข้างล่างเนี่ย removal มันจะน้อยกว่าเมื่อกี้ตัวเลขมันเท่าไหร่นะถ้าความลึกเยอะขึ้นนะฮะคำว่า removal ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าสมมุติว่าไอ้ตรงนี้คือ S0ไอ้ตรงนี้เอามาวัด suspended solid แล้วก็ได้เท่ากับ S นะฮะเรา S0 ลบด้วย S หารด้วย S0 คูณด้วย100มันก็จะได้ไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ออกมานะฮะสมมุติว่าไอ้ตรงนี้มี100นะฮะเวลาผ่านไป10 นาทีนะไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เนื่องจากว่ามันตกตะกอนไปพอสมควรตัว S เนี่ยก็อาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก70อะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเรามาดูไอ้ตรงข้างล่างในขณะที่เรา take sample ในเวลาเดียวกันมันจะมีไอ้ตัวก๊อกสำหรับเปิดพอร์ตออกมานะฮะ take samples ในเวลาเรียกว่าเวลาใกล้เคียงกันก็แล้วกันนะฮะตรงนี้เนี่ยตอนแรกก็ยังคงเป็น100นะฮะแล้วก็พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าความเข้มข้นเนี่ยมันร่นลงมาเรื่อยๆนะมันไอ้ตะกอนเนี่ยมันตกร่นลงมาเรื่อยๆมันไอ้ตัว S ตรงนี้อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก90นะอาจจะยังคงใกล้100อยู่นะแล้วก็หารด้วย100คูณด้วยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะสูงกว่าตัวที่อยู่ข้างล่างทีนี้ย้อนกลับมาดู nature ของข้อมูลนะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างที่เราเห็นเวลา10 นาทีนะความลึก 0.6 ก็คือใกล้เคียงกับข้างบนใช่ไหมฮะ 1.8 ก็ถัดลงมา1.22 ก็ถัดลงมา 1.8 เพราะเราก็จะได้กราฟจากตารางนี้เราก็จะมาลงตัวเลขต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นไอตัว point แต่ละ point เนี่ยมันก็คือเปอร์เซ็นต์ remove ของแต่ละจุดณเวลานั้นณความลึกนั้นๆนะครับทีนี้เนี่ยนะครับไอตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของการกระจายของ percentage removal percentage นะฮะถามว่าเส้นเหล่านี้คือเส้นอะไรเส้นเหล่านี้เนี่ยก็คือเส้นที่ปกติแล้วเราจะลากเฉลี่ยนะฮะจากดูจากไอตัวเลข percentage นะสมมติว่าเราต้องการที่จะลากเส้น 70% นะฮะไอเส้นนี้ทั้งหมดเนี่ยนะเส้น 70% เนี่ยแปลว่าอะไรนะฮะสมมติว่าที่เวลา90 นาทีนะฮะถ้าเกิดว่าความลึก1.9 อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
เวลาผ่านไป90นาทีเนี่ย removal มันจะ70%ถ้าเรามาดูที่เวลา80นาทีนะฮะข้างล่างเนี่ยยังไม่ได้นะ70%ประสิทธิภาพยังต่ำกว่าแต่ว่าถ้าเรามาดูที่ความลึกประมาณ 1.6 เนี่ยมันจะได้70%พอดีนะฮะอันนี้คือความหมายของไอ้เส้นตรงนี้เส้นนี้ก็เปรียบเสมือนลักษณะของคล้ายๆกับการลากไอ้ตัว contour line นะรู้จัก contour line เวลาคุณลากเฉลี่ยไหมไอ้ลักษณะ topographic map อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็น contour ของ percentage นะสรุปแล้วเราก็จะได้เส้นไอ้ตรงนี้ออกมาแต่ละตัวออกมานะฮะก็ได้กราฟนี่ออกมานะฮะก็คือวาดเราเส้นสีน้ำเงินคือวาดระหว่างนะครับอาจารย์เฉลี่ยฮะเฉลี่ยระหว่างคือเราก็ต้องเอาไอ้ตัวเลขที่เป็น28 48อะไรพวกนี้มาพลอตก่อนใช่ไหมครับอาจารย์ถูกต้องแล้วก็เอามาเฉลี่ยไอ้ตรงนี้คือเส้นอะไรนะอันนี้คือเส้น60ถูกไหมเส้น60คุณลองดูระหว่างตรงนี้สิ48กับ68 60มันต้องอยู่ตรงไหนอะ60อันนี้48อันนี้68 60มันต้องอยู่ตรงไหนอะฮะมันน่าจะต้องอยู่ตรงนี้มากกว่าหรือเปล่าจริงๆแล้วอะคือเราไม่ได้เฉลี่ยระหว่าง48กับ68แต่เราแค่หาว่าค่า60ระหว่าง48กับ68แล้วตรงนี้คือเส้น60มันควรจะอยู่ตรงไหนระหว่างตรงนี้ไม่ใช่เฉลี่ยอ๋อครับไม่ใช่เฉลี่ยฮะอันนี้คือก็บอกแล้วไงว่าเหมือนกับการลากคอนทัวร์ไลน์อ่ะนะในวิชาเซอร์เวย์อ่ะเขาไม่ได้เขาให้เราทำแล้วไม่ใช่หรอนะฮะแล้วอย่างตรงนี้มันคือ56ตรงนี้มันคือ66ถูกไหม60มันอยู่ตรงไหนอ่ะระหว่าง56ถึง66อ่ะอยู่สักตรงนี้หรือเปล่านะแล้ว59ถึง73 60มันต้องอยู่ตรงไหนระหว่างนี้เพราะฉะนั้นเส้นจริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงกันแน่โทษผมลากไม่ค่อยปากกาของผมมันดูเขียนอย่างนี้ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่คุณต้องไปใช้พวกไอเส้นคือตอนสมัยผมทำเนี่ยมันไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ตอนสมัยผมเรียนเนี่ยคือคอมพิวเตอร์ไม่ได้เป็นของทุกคนนะก็เลยใช้กระดาษกราฟอย่างที่เห็นนะแล้วก็เรียกว่ายังไงนะใช้กระดูกงูรู้จักไหมกระดูกงูนะฮะเพราะจากตรงนี้ก็ลากออกมานะครับมันก็จะได้เส้นนะฮะ60%นะครับอันนี้คือเส้นกราฟที่ออกมาลากออกมาเฉลี่ยต่อไปเส้น 50% อยู่ตรงไหนเส้น 50% อันนี้เดี๋ยวผมใช้สีแดงกันแล้วกัน 50% ตัวนี้เป็น50พอดีถูกไหมอันนี้3ตรงนี้34ตรงนี้53ระหว่าง34กับ50% จะต้องอยู่ตรงไหนมันไม่ใช่อยู่ตรงกลางแน่นอนต้องอยู่ตรงระหว่างเนี้ยนะค่อนมาทางใดทางหนึ่งนะฮะ48กับ68 50% อยู่ตรงไหนอันนี้ผิดแล้วล่ะที่มาอยู่ตรงเนี้ย 50% ต้องอยู่ตรงประมาณตรงนี้ใช่ไหมฮะนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการลากเส้นคือเป็นการลากเส้นว่าตำแหน่ง50องศาตำแหน่ง 50% เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็แค่ลากเชื่อมนะครับทีนี้วิธีการพลอตกราฟนี้ก็เป็นเช่นนี้นะฮะถัดมาการหา อาจารย์จะหยุดแค่กราฟไว้ก่อนไหมครับจะได้ขอเวลาชั่วโมงหนึ่งไปนั่งอ่านแลบก่อนไม่งั้นก็คือจะไม่ได้อ่านแล้วก็สอบเลยโอเคหมดเวลาพอดีนะเที่ยงครึ่งพอดีเราเบรกตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อหลังจากสอบแลบก็แล้วกันสอบแลบนี่2ชั่วโมงนะฮะไม่มีส่วน1ส่วน2นะฮะ2ชั่วโมงปุ๊บส่งทีเดียวเลยนะฮะเริ่มบ่ายครึ่งนะครับโอเคงั้นเราเบรกตรงนี้ไว้เท่านี้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเรามาต่อหลังสอบแลบนะใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาต่อโอเคฮะครับอาจารย์ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีตอนสอบแลบแล้วก็หลังสอบแลบนะครับงั้นตอนนี้ก็ลิฟต์ตามอัธยาศัยไปกินข้าวไปเตรียมตัวก่อนนะครับ